Ay, grabe na po. Grabe. Ini ba ko na ito. Ay, how much more pa po kay Aban-Aban? Grabe ng suyog. Halos gatuhod na po ini, oh. Gatuhod na dyan. Alagay, abnawya sa mo. Grabe, hello. Tuklap na, oh. Ini ba yung kagagal mo? Truck naman, iyo. Truck na ba to? Ano na? Puro na hangin.